Chingaki echio boigo omoyega oyio nigo oikeranigwe ase esub county ya Nyamira South ase ogoikeranwa nomokonyi bw'omokomishona Florence Obunga amo nomobunge West Mugirango Stephen Mogaka ase esukuru y'oboroso ya Nyamotwereko. Aiga kobomo babere abwo mbaigerera obuya bw'eserekari y'omosike William Ruto ase aikeranirie Nyamira. Nigo omobunge Steve Mogaka ekero ekio asabire abagusii kokoboka eserekari ase entunda ya kabere. Ase boigo aborie abanyamira besokie erio bachie kobwatuka amaoni abo igoro y'omoswada bwe chibesa bw'omwaka oyo igo. Omoriki oito Stephen Nyariki Embunde noroboti orwe. Ekero ense engima yachengera rituko ria Madaraka rituko ria rero, nigo boigo ase sub-county ya Nyamira South yatwara emoyega ekamuna oywo. Ase omoyega oyio ekeranwa nomobunge o West Mugirango omosike wakili Stephen Mogaka na koragwa naboigo omokonyi bw'omokomishona ase sub-county eyio enge mosike Florence Obunga. Komo bagenderere goakera ekoko eserekari ere abisi, na mono gati y'amagenderero yanyare koba gegoikerania ase ebunge ya West Mugirango. Saa hii tumefikisha pesa mpya zaidi ya shilingi bilioni nane. Personal target, mimi nimejituma kuleta West Mugirango ni pesa zinazozidi bilioni 10.5. I am targeting new money for West Mugirango in excess of 10.5 billion. Alishinda kura akakuwa rais wa Kenya, na vile nilifanya na Gesami ndio ninafanya saa hii na William Ruto, namtambua kama rais wa Kenya, yeye aendelee kutufanyia maendeleo naende aribu oye ongosugura ekero nkonyora etirisa igoire igo ngosoera oo nateba ng'epara onye na omorangu igo ngosoera oo nateba ing'estima inga ing'a amarimu ama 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 amarube abarimu barikwe kwamete egagusi igo mbuyande gose mbobende gose ongocha gotiga kogenda oo ng'anse kogenda o Museveni gose Tanzania Tanzania ning'egwe riroba ria omwarimu korwa Tanzania ning'egwe epara korwa gose Museveni orang'e estima. Bagokwana ase esukuru ya Nyamwetureko, nigo omojumbe o West Mugirango omosike Stephen Mogaka agenderere kwerera omoroberi obekirwe anene mono ase chipara, chisukuru na amagenderero aa ase ebunge eyio. Tebire ng'a nonya twayaeteire ense ekong'eire buna ekong'eire, igo nteneine goakera Nyasae one ng'a mbuya mono, ng'a constituency ya West Mugirango njana konyora magenderero ande mochumbe onde bwensi buna amagenderero twanyorire ase emiaka eye ene nakorire egasi in West Mugirango. Akera Nyasae ng'a mbuya mono. Na bado nataka kusimama hapa kuwatangazia kuwa bajeti ya mwisho ya kipindi hiki mlinichagua, hiyo budget inaletwa wiki ijayo kule bunge. Ah, na hapo ndio hakuna onsogotete ebinto biri bitigarete na intwe togokorera tobarirunga obo nobochumbe gose no Onye nigo omogaka nigo agenderere goteba ng'a nere buya omogusii gotenena nomosike William Samoei Ruto ase okoenderera gotenena nere na gotamwakera riogi, erio amagenderero anyare koba gagoitororerwa gocha ase ebunge ya West Mugirango. Tibatari tari Kenya egotoka igo baria bakong'aina abanto baito ba Gusii ing'o oanse kworokia amadharau eserekari ere obisi. Nonya Nyasae iga agoteba, Sika baria bachorire. Naki nsikerete inche kera omonto tochorire nere omweshimiwa Matwera, igo togotara komo. Omweshimiwa Amos Nyaribo, inche natara komo agacha akanyanga. Kera aranyanche ababwairire, naende nabo togokora egasi komo, lakini tiga arandoserie nyagetari eye, ero tinkomoa ibaga. Na abanto ba West Mugirango intwe nabanto abang'aini, headquarters ye county noira. Esauli omogabana atorareire okoboko okobe, obokonyi bwaito igo boraruoka ase president y'ense eye yareta 1 billion enyagetari eye gavana angete kobeka chibesa ororo, eye yatoretera chibesa chi'elami, eye yatoretera chibesa chi'estima, Inche abwo noo ntagete torasiongororoka, igo bono tiri. Ekurambora nesiri gaki, kera omonto aria akoerera omaki ekweyaye, ekuraye gwaku nomonwa. Stephen Nyariki Embunde, Ensoko TV, Nyamwetureko, West Mugirango, Ekaunti ya Nyamira.